Musiibire muta, mugamba muta, tubaramukize tuli antekaniza ekyererezi. Julius Kyomuhendo na Bad Dog, Bad Dog oramukya abantu. Nka buli kiro mbaramukyaho bene baitu inywe nabali mu bicweka by'embaganiza nka Julius Ngera bagambira amabara naira akabanyeta Bad Dog MC. Batumbya Benjamin. Batumbya Benjamin omwana omukongo omunyoro kaswa kandi mucokokyo yagambaga abakunga bagira isuma. Kandi ate akaduuka. Ngu abasaija baitu nyondora abakazi nibo bakira isuma. Abakongo abakazi. Hey. So ati no how tuli Kitara TV. Badogo bataga bamukwasire badogo banze tunyumize embozi y'enkomo. Enkomo teri nyangu bene baitu. Nyonka kizuura nkaganyagambaga abantu obakakukwata bakakutahya hali. Amagezi gona gagenda. Bino baba nogamba nti tinyina musango manya Apolisi awo nobokuba otalina musango gufuna baine emisango nyingi bagwikara n'emisango nyingi. Ate araba aliyo omusango gwerabya nk'ekitagasa banza ongambire bakukwata bata. Electoral Commission Akuli kijungu tukarugira hano mu park Shonman alira akaro line esazire busaleti ati bagamba ebyo abantu mubahire kyangwali abantu mubaleteire mu motoka ate akaro tukasalizemu twagamba akatufollowing empapula za zaitu ezitubaine ba register ngere baine ribata niko ebintu batabihindura mukabakitara hano mu park no ngali mwagenzere kure ati twagenda electoral commission kuli kijungu hali bagigarwizi ate twagenze ku following empapula nkaikabwikani baga tukasanga yabanda bakijungu nabo nibekarakasa hakabayo orutaro rundi ati ngira oba tubaine nibabinga abantu ate itwe twaize na chairman Shoniman wenyini ko twakabaire bangamba mutabalire kitwabagamba nyondo tuize na chairman tuize kutabare following empapula Agent wa Shoniman. Yes. Hakaba omusajja ogwo aina vibiro ogwo nekisahani ono wa nanka eruguru ari Jono wari Joni ogwo fande Sabira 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 tukuramukizo Sabira nga nakukubira amasimu bannange ote mukwano gwange notukanga n'amasimu tokyaga kukwata fande Sabira ate nga buli lunaku ogakwata akagamba bugamba mugaruka kuli ate abasirika batanga kunteera bakunsindika nyabaga ati nyina kizibu tinzire kurwana just tuize kufollowinga byaitu hati twagarukira arubaju kuli nkagakura afande Sabira nagamba ogo mumulete hano oba nitunyumya n'abasirikale kurungu ogo mumulete hano oba timanya oba bakamutera kamu oba kitinta kenga ngagakura burana nkaguza iwe oyesimbira oli candidate nyamuganyize na chairman wange ngo bakuteeka omundu abasajja batakuntembi yakabanga nkaro aka video ekwasira oli kuloti kungane nabo nabachuleraho nyaga kale tugende ata wamanya kahoiremu nkamanya kahoiremu kyokubanza ebyango bimanyire nyagamba ngenzere nyo kyonka all in all ate bwohikayo bakutahizemu aho ankaikayo batanyikize nokwebaza omanya batakurukorire nanka statement bakurabya burabyaho bakanda bya burabya nyataisule nkaito nkajja na nyoni nkunga nyatanka kungana account aho nyakungana bagamba okungana biba bitakiagasa nyayamu esimu munsaho nyayihamu waleti nakyo ekindi nesanya gijuramu bagamba ebintu byabihereza abantu bawo nyabibahereza abaizire ne banfollowing bagenda ate bwe mba ningenda ku nta ya muselo kumbe nsigaize n'omusipi nagomisa bagunjuzamu ngusakwetugira omunda bagunjuzamu nintaawo omunda nimanya kahoiremu hati oba kutayali bakakutangira bata abo abo jo bakasemera busemererwa balesereserebo waitu otakande chapati batakukandisa chapati akandi nkafokera RP bakakobwa RP bampereza nakasuka okubyama nande ebyojo ebyojo byanyetorora ngubojo ite tukimage kyale bakuleta abantu hano obwali akaruru ngu nkwiko kabojo bafunye na information Shoniman alira akaruru bagamba yo kike kulesera na nyoka ndi Shoniman tabizaire ngu tukimanyire gabantu bakwija ngu byama abakusinga baliyo kubo bakozire biki abasingire kubayo abasingire kubayo misanka sangayo file za abantu babiri za emisango yaba amanya ba ibira abahindi abe milioni 13 na be milioni 25 baitu bakatera abojo bali baziseseme. Bakutera nolema nokulibata kurungi norwara embaliga. Owana kutera basi mugenzi wawe. Bakutwara kuli munanka abananka bana ba flying squad. Mu interrogation. Nibakutera obaze sente ali ziri. Bakatera abasaija nkasanga omusajja obateire oko ibara tinda baza abantu bamumanyire. Baitu omusajja takusana kulibata. Hata aho bwataire muka umanyire wewe usabutararayo nyina abojo bange ba Julius biki wagakura nurarayo. Kandi tiniwe nyasoke nokusindikira video. Nyakugamba abantu waire niwe wenka omuto nyasindikira video nyaga Julius bantu nkimanyire of course oyina abakoto okusakurwana. Nikyo kurora hati nkatera iwe wenka taro omuntu ndiwe no nyagambire. Hatota hamuhali. Baitu nyonka ninja kugamba burabo ina omusiki wa baitu kandi malaka ukabo omusiki ina omusiki waraire nawe that night. Ekire ekyo tinibo twarugire Masindi na Deluxe. Tukaruga Masindi nyekyaka kali karuru. Kandi nkarara no nkabanyenga. Ekyo kisirani. Nyarara nyenka mise kyasingire kumbiza. Kuba ndoko abantu okuura bakwegonza bakumba omuhanda olwo munda torabarole. Bakumba bakandi bakumba bine byananka. Ebyo bururu. Abalire. Hama amazire kali. Akahamo kaboturukire. Bakagaruki bakagaruiremo. Akahama kire kenyini kyo bantaisure kyonka bakabatakona kuntaisure kireke. Mama ingiagaruka kutalibaniza oko. Kyonka banteko obukwakulizo kwakulizo. Baitu hamu akali atarwanga wange. Bakaraza abantu muloji. Atati araba kagamba shoni mani. Ngu naba passengers abasabaze bakakoma. Ngubaka joining a line. Kuwaha. Shoni mana abantu bakani bamwenda mpaka. Sawa yayi. Amo abantu bakawataka kumwenda mazima. Kionka. Hati government nayo bintu bwe kuba ndo muntu wayera abe oyo bagya kanisa. Byahinduka. Akaruru bakaya polling station ali tukomera buli kyo bagaza Red Cross muloji kuli. Hata abantu bakagamba bakarara umbu abantu bakarara mulojo mo. Betegekere kuguruka bibuka emere bali enkoko chipusi hata bwakere nyenkyakara. Ngo abantu enamba ze zarairo muzaijura alaini then abashoni mani babakingira Tibaga bago ni kusigenda alaini. Babugabaga bakazangore ne bali babahaire gere kyokko. Baitu badogoro zirenta ati hazina karuka ero sibon misa abantu bakurwana burwana kali. Kabairemo na campaign kolimu ne okutere bido. Bakatera na drive bero si one mistake. Iyo Julius okimanyire akaruka ero si one kabaga kabataka abataka. Kurabara bamumbantu biki. No kuko mataro yade omusirikale aro gamba nabuli bagambaga bwananka nuwe twesigisize bwero si one. Utali munananka. Abasajja bani ba campaign nkarora Jose karuruka nanka chairman wa Alien Skin ogwo mukazi akagwa. Akagwa. Alien akamutera campaign. Baita akagwa. Bakamunaga. Bakakaiba. Akabaino orugezigezi rungi akaina kugwa. Ate aroho hali kuli ayaguzire na ambulance ekyara akakigulira ambulance. Niko nyahuli. Ero si wonu. Ero si wonu nogura na ambulance mister. Aro ngenda kuiba buiba amataka ga abantu abokudosa nga Julius oguzire ambulance ogya kuya musendezi nga no aro bweru si wanu hali bokutungira sente tibabagana omutwaro no mama mali bagubaha guba mutwaro gumu babaha egali mutwaro gumu obebi ne kandi ne egali kusana etaya abana bamuruka ero C2 bajja kukoma ijweri then hati okura paka sere stamp inawo sente inawo sente kionka ekinde kyabihize muna abantu ngu chairman akwende bikare bisatu niwe chairman wa bananka owe paka pa deno no wenanka ekyaro nka nanka ekyaro ekyo kya paka sero abe we taxi hata aba bantu byababihize era buli yaba nanka wa taxi drivers kakaba nanka byalero wabusinzi bakamwihaho ogo nyinnu ya muhiro bahereza ogo nanka byalero nawe akabaikaireho byalero kandi wakaikaraho muno ono abantu tibamuendeze ono tibamuendeze wa byalero abantu baizaho byalero akamara nemyaka nka inga byalero akaikara emyaka nyingi 15 abakubaite tukakura kuruga buto bwona byaleno wali chairman no yabaireho so akarukero si wanu ataro buli kuloko munanka yafiire omukazi side zoko kakindo muganga izoko nanka omusajja aina omuntu yayenda gaali n'omukazi aina owakuhagira Ate bagenda ha line, omakaruru ako kakaba kabi muno muno muno, omuntu nosimba ha line, omuntu nakurora ngu onu tankomere. Ate bagenda muka batakayana, mbu abako takomere nanka, abako komere onu gololololo, batakwihamu enkayana. Hali byahwere emiso, omusajja yatematema omukazi yamwita. Akutema hati nahanu kijogo manya kibingo, omukazi akesimba aliba waayi. Omusajja misa akatema omukazi yamwita. Ati Julius, kandi n'omusajja ogwo noba n'omukazi omungi nibukyenye nkyakala nakwesimbaho. Ati kuli okyaikiriza ati ati gamba okurara otayire n'abaana. Kikaba kijogo n'ekindi kikaba side z'okwo mukono, era mukazi akesimba hali iba. Omukazi yagendaga nadi campaign nga iba namugamba onu musuma wa mataka manya biki biki biki. Bawo kaina alina munju bali hamu namudi campaign nga ondi ondi omutabani yayesimba hali ise. Aho gonka muroro ise ali wenare yagamba nkuzarukikire tukyali mutabani wange, kyonka ise akalya nande omwana ngojja kusigala olidadde wange baitu nyonkwesimbiro. Oni agamba gaitu bwa nupu mugigi muhyaka biki kyonka waisa akalya akaruru kwendorora akaruru akaru kero siwa n'umulingo katabukire kakatabukira kimwe abantu misa baka bado ngambire busa abantu hali batakulire toikirize abakuba Julius kine ekintu kikuolekezeki ungu chairman LC1 akushana nawe guli mulimo gwa amani ngu bakuyiba buyiba. Habwokuba tosa kungamba oikire nokuleta ambulance akya, oikire nokuleta ebandi, oikire kuleta ebidongo kusaba akaruru. Habwokuba ite tumayiba LC1 n'ebidongo ku celebrating. Bakolere ekyaro abantu kora ki kuba nibabayamba ensonga zabo batakagenzera polisi. Akaruru akabaire mwembi obusinge akakusinga obwika akabaire mu businge kakaba komwanyu kuno Businsi Businsi West. Akamakenzi ogwo ako ntakafollowing abo kubanka aka kaba peaceful kyonka kandi takoma itukuno Businsi West. Omuntu waita kali Jack bakamulya ngo bakamwiba ngo bagenda kurora bona ba NRM andi Jack akawandiwa nanka independent ando wanawaka arugira agwire bugo agwire munanka mun NRM ati Jack yajja yakoraki yajja yakoraki ungu bagenda kwekebuka ona abayigafunire 10 ona eri 13 kandi ombole hati bamutembezeire 3 16. Bagamba gango babagani bakabarowa ikaga 10 obundi 3 nibagamba 16. Nabo bibamu nagurukiza nize na ngu 16. Jaka bakamulya bakamulya kyali akuteka gaika akwekaraga nateka ebirango nakuduma niko likafwa ongo chairman tumwangire tali waitu kandi Jaka baye kyali naikara mu chachi nasaba nalibata n'abantu ebite babirimu ninyo kindumire kandi mani kuno mani swale mani bamwetoho n'omusajja wa mwaitu kuno kuno Mandela kuno Businsi yakune ifo sirimuke nkagenda na ati niyo Businsi yomwanyo Businsi East Businsi West rather Businsi West ngambo go muzeeyo gwagire akapikipiki anti Businsi West Mackenzie niwe yali yakalya ogo tebamulya niko ngambira karako kakaba niko kabaye peaceful ya wangamba ko mwanyu nankaba kamuli bakalya Jack anti na nyumba inekaguza Mackenzie akalya nabo bakaba mwesimbiro Mackenzie no mwesimba then munywani waitu nanka bamulya owa Mandela kunu Mandela kirya tete Byron Byron wa maijo Byron akangamba ngo mise bintu dibaire byangu nkamuzanga ina nakahono lyano bakamutogoba ndimanyire bakamulya so atero siwa no bito bido tokamukolera abantu Benzima moja mutagende mutoleza karuru kandi Benzima nanka Byron chali wawe na ziko wenyini timwene wa nyorogata ko mu campaigning akubaire bagenzi bapangise bidongo nabo zikajja tawuru muziki nanka Benzima nanka timu yo nangeri bakaikara nayo wenyini niko mwakuzire na bafigo nyo Byron niko twakakuzire kandi akarukanu akakaba kazibuka ati bado nyo social media twakamusabiraga ntasange opponent wa Byron nakora drive n'ebidongo emotoka pikipiki nizikanga kuli kyonka nabo bakamuli incumbent yabairo ati kandi incumbent akagweterwa na ise tomanyire Ise nuwe yabairewo. Yafwa. Onu esitampu yagigweterwa. Ala tosobora n'omuzimu gwarwanaga. Ati niwe yabali. Byron warwanaga n'omuzimu. Okengere. Okatakusobora. Hati ebyerosiwa nuko bitu bibaire. Baito berosiwa. Tumu yalya. Tumu akalya. Tumu atamo niwe. Tumu akalya. Then haija kuli. Akarwa kanda kabaire kakabaka nanka ka Kiryatete. Kiryatete ya Bad Street egi bagiyita Kiryatete ki? Kiryatete ya Bad Street. Kiryatete. Kiryatete kuno maganda. Kiryatete oba lower. Lower. Ngira. Kiryatete lower. Ejako nako bakabanza bakasazamba bakagaruramba bakagarurayo bakongezayo maiso niko kabairo nekiro yake bakomera abasoni mani. Nako kaba mu buvuye. Hata haro hari banyumize kuno side za katika roko. Ali akarwa kanda kabaireyo. Nanka o nyinezara akesimba no mukodomi. Nyinezara yali omuko. So ate bintu niko bito byemereire. Bauki mai Julius na nyoso ngenye simbire businzi nkanindi. Nyosimba halo. Aliyo. Businzi omaitu kuno. Nyosimba ali Mackenzie. Mackenzie. Aba abakani banjolera karuru. Boma yabasigaza abalo mu Julius. Na Byron niko twagambaga. Amazima nyonka nindya buli akaruru. Ate ate akaruru ako. Kyonka basobora obundi butampereza abo ensonga tinyikaraji. Kyonka kandi kirungi by the way kyokubaza kirungi abasigazi kano kaire niko tutandika kwenyigira mu byobwebembezi bw'ensi yaitu. Nabali niko na nyonka semererwa muno kurura ati ba Byron abo buha abatuke nawe bakamuliya akaba yesimbire. Tuke. Promote. Aga yesimbire ga. Akaba yesimbire buchungu oko. Wama. Ongojuka nangamba ko na mu campaign ngiro. Be bakamuliya. Kyonkoroze kima abasigazi babaire norora nibetania kwenda kwebembera. Okengere. Tuke bakabata kusakwa nibo wakombeko kwenyu. Tuka kanzindikira message naseka buseka. Nibo wakombeko kwenyu nibo. Gamba wetuko Mike yakozere. Akatwara timu z'emipiira, yatwara imazi ya Kitare FC zisamba uku sponsored by 2K promotion. Akabanyesere cyali. Bakamuli akaruru. Tuke bambi oratuganyira abantu niko bali abantu tibakwesigika. So hati just abero si wanu bakora omulimo gwabo. Office yero si wanu niye bandeza kuleta security hakiaro. Niko kika. Security hakiare enkuru muno abero si wanu bagireta. So binu byo kuchwa majubi kibiki making sure baitu biro badogo bakuyora abantu. Abantu biro bino bakuyora buli kiro ijweri bakayora 35. Dira kisijja bagenanga nabo bayoirege. Najo bajege bayora. Bayorege ruguru hali ko mwana. Kabayore badogo. Kabayore. Kabayore. Iyo kimanye dira kibagena nyimiza nagamba. Nguwa no baba naruga hali tuba tuikalire. Just kusirimuka hali. Mbu mpaka afuna abantu abamusendekeza nyagamba mali. Ngo baba nibenda kumugajambura bugajambura. Baide umanyira abasuma bata. Baitu biro bino bona bakabamaraho police. Biro bino tukatekana baraya tukena na polisi bino biyeyegere. Ebyo kwekaranira una mwekiro. Nerubata mwekiro nerubata mwekiro. Ebyo kuraunamu tibikusana kuno kuyora abo kuba kuno kuyora ko babagwaho kagoto. Mubaire mutetegekere ni babatwara mukono gumu. Ate osakusanga bine byo kulubata police ngeri bali batane pikipiki osanga omusuma na yesereka. Na yesereka. Na ra pikipiki zizejuka bali batamusororo moja na yesereka. Baitu bine byo kubavitikaniza murundi gumu. Ebyo biyamba. Kyonka nekindi tukuligamba bona bakwasire bona basuma ba. Kyonka bani batuyambamu osanga alimu abantu abamu balina failo zaba police oko police ne batolerizawo. Hati bwe kwata osanga obundi efuniyo chance ne kwatiraho go omuntu. Hati kandi nekintu ekindi ate okuraba abasigazi abo omusigazi ogenda nomugamba nti obwaki otakusa kwekolerera nagamba nkoleki badde ogukusa kwikiriza nti mali mali mu nsi muno buseki okora bingi ebyokora bintu bingi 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 muno kyokka omusigazi nagamba nti ati nyowe ati nyowe nkoleki emirimo nke oira ogamba abantu oba kugaya emirimo oba kwenda kitima kwenda n'ebintu bya bwangu bya busa tusa kugamba nti tutolina kyokusa kukora mali mali mu nsi muno nobura omuti kyokusa kukora niko okurolera Bano abantu abalesere ebipikipiki bino ebyamasanyarazi bayambire abasigazi baingi. Baingi. Ekipikipiki mali kukiha mitwaro 13. Nokihayo? Mitwaro 13. Mitwaro ikumi n'ingaha? 18 2. 18 2. Bakusana babisazire naiwe. Mitwaro 2. Mitwaro 2. 18. Hati emitwaro 2. Iyo manya abasigazi bainga hati saazi nibafunira ebipikipiki ebi. Iyo kimanye eki kintu nakiyambire nanka okunaga emisango. Nanyowe nkakifuna nyakifunira abaana oiro tibakakimpaire. Okengere. Kyokukara bara. Buri kutunga bajaji yabaga ya beeyi. Esente zibayendaga. Pero saazi ni just emitwaro aga. Nokifuna ekipikipiki tikikunywa amafuta just kyokucharginga. Charginga. Nokora sente zaawe. Okengere. Hati nosanga abasigazi abandi naganya oti nsakora obwa boda, ati nsakora obwa boda. Baitu ati aba boda okimanyi bakora sente. Bazikora kyonka ngeri bakazikora abamu bazirya kiraro. Aro nabo obujunanizibwa. Nabo baingi. Nyonyi na banywani bange aba boda baguzire amataka nakumbeka bayombekamu boda. Nanyo baingi kyonka abamu abamu osanga sente nibaspendinga muno kandi aba boda boda bakora esente. Bazikora. Hati rero ogarukire boda boda ya Kampala. Omwana asakora emitwaro 10. Ege ya beyi. Emitwaro 18. Nosanga narara omu nju yakabi. Aba boda boda. Oiru ate abandi azikora akwenda aruge haho agenda Kitara Fund zikutemesa agenda Portland atemeseyo kandi kandi nabyo reka kutwara sente. Ba boda boda baingi abagambe Kitara Fund zege ya sente zabo ziferero nyingi. Baingi bagikiena. Baingi bakiena Kitara Fund. Nyino nyasange nagamba esente ziyakaleka Kitara Fund za ziba zakombeka ngu oburesidence bwa aba boda baingi bakiena Kitara Fund zege. Naiwe araiza hoze twari Kitara Fund. Aza. Busawo. Za. Teka twaraga ni kandi komanyire. Nyo Kitara Fund za ninde kandi Portland. Ndanywa mwenge kandi Portland. Portland na Portland za izikirawo. Akuba nywa amaizi soda. Nindoro mpira gwange nindugawo. Taro sente yange. So bare twaire mune sente zange tero hunanyowa. Hati turagamba kite tunywa amaizi. Tero kirawo. Obundi kutemesa. Maybe no kutemesa maybe. Wakatemesa ugamelana ukaruga nekisiki. Kwa kanda Portland. A Portland nkatemesawo. Kanda Kitara Fund. Na nkatemesawo. Nya Kitara Fund ha. Na Portland ha. Na Melano ha. Orali ayo. Baza amazima. Kandi nkubaza amazima. Barakuli. Barakuli. Bati utekezo ota Yesu ota haki. Ngo kutina amaka gawe gajja kuchwe. Julius nyongambira amazima ikuri toyenda mazima. Nyo nyo Kitara Fund nkatemesaho na Portland nkatemesaho. Na phase 2 nkatemesaho. A phase 2. Nyowe irabuli. Nyombo ati nyokanga ati zine. A phase 2 maziro obuyide. Ati nyokanga izi ati zine bara zone zikusinga mtawuni zona nkazitemesaho. Yes, tigali mahule. Nyoha. Yes. Nyoha busabara yo ne nyakate. E bara zakagadeke zikusinga obingi nkazitemesaho. Mali. Hey. Kira muno nankegyo. Kingizi nkatemesaho. Kingizi. Kingizo hira abakazi bayingi. Nkatemesaho. Na kanyansi. Kanyansi naho nti nkatemesaho. Nyoho na busaho. Oiro kanyansi bayo kutemesa. Jaso yindo muntu numukengangana nomugule ako kunya. Nyo na kingizi ha. Bunyani ngia kutemesa buli. Kandi ba. So nyoti ndi Yesu nyabantu mbagambira amazima. Obunyali nijja kutemesa ebintu byambeera bizibu. Kana kakajoyera akantu kasikati karungi yakasweka. Wewe. Kaina nyasa enyuma ogiboine yone kankana bukankana. Yasweka kananga. Bado misa alimu abasiabo kusanga mutawuni muno. Eniyo yone nyesero baiteta kankana yadde nakana. Kanaisa nanguta kumpo. Murugwara. Abarugwara banekiniga. Batahani bo. Ajagano nesho nagita. Tukutekebwamu ensimbi. Aba Arafat Rolling Chicken. Bakusangibwa mu kikuubo ekyo ekya inyuma ya kigyombeko kya Bunyoro Kitara Kingdom. Enyina ogenda ofune ekyokulya ekirungi, chips ennungi, enkoko ez'okulya n'ohura ngundire negufa n'olimira. Ainaho amandazi, ainaho ebintu bingi, ainaho sumbusa, ainaho chapati, akuderivaringa hona halo kali aina obugala abaana bakubuvuga nibakuhikia delivery. Delivery hona delivery hona halo kali. Ntera namba yesimu 0 7 7 6 28 84 59. Kandi Enkoko nezekyuma zino zimwenda ezekyuma. Za oven ezikwehindura ezo. Barafu at Rolling Chicken. Nituba naba SK. SK Wines and Liquor Store. Store. Bakusange ba muhanda gwa Paseroda opposite na Vike Enkuru ali yabaire. Bagya opposite ali yabaire henyina aho. Bakutunda wine zona mu buli kika kyona ekyomulembe. Manyo ino obugenyi, oyina birthday, oyina party. Kandi hati birthday biro bino tukienda birthday zimukora zitaina akawaini. Webale mu. Ah, izo Ah, tutukuzendera biro bino zona kimu. zinagendera Tukwenda akawaini. nanka bokora birthday otegule waini. Yes. Ego niko kikali. Mupopinge wakuba nogamba no popinga to the new age. No, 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 nanka chupa hari ne, no, ne? Niko kikali. Waini zona ziroho. Bei ezikwawukana. Wines and Liquor Store. Paseroda opposite nali na Vika yabayi. Ate awo nobali. Then tuba ba Junior Kitchenware. Junior Kitchenware. Junior Kitchenware bayina ebyo bintu byonna bakusobola kukozesa mu kicumbiro. Byonna. Manya masafuliya, bijiiko, wuuma, flaska, manya byonna. Enya abakwenda ebibiina bagira ebibiina by'okucumba, manya ebitebe. Ebisafuriya, ebikoota byonna babiine. Byonna. Buseki batayina. Kandi hati alina n'ebintu bya plastic. Plastic byonna. Buseki Maba n'abakwenda ebisolo by'okuteekamu engoye, ebaafu, manya abaana bagarukayo mu masomero okwenda Aisomero. baketi, okwenda ebidomora, byonna Junior basomere namba ya Junior. Enamba ya Junior. Basomere nnyo abo kwani tingi. Na enamba ya Junior abakwenda ebyokozesa byonna. Akusangibwa mu paaka ha kamera. Bw'oramanyira stage ya Kampala, geme konooti gwa kamera okubajja okujja kuba n'orora Junior n'ekyapa okuba n'okirora haiguru Junior Kitchenware. Eri enamba y'essimu eri 0 7 7 5 64 81 86. Genda mu paaka awo namberi ekamera etaawo mu stage za Kampala awo, ekamera aleka ta opposite niho ogenda kuba n'omusanga, osobole kwefuna ebintu ebyomulembe byokozesa. Tulina Talemwa Motor Spares. Abatalema Garage. Motor Spares and Garage bakusangibwa ku Ebiha Road. Kwebiha Road. Balina spare parts zona ez'epikipiki. Pikipiki manya bajaji, Kwikwi, manya senke, senke, city, manya biki. Buno batu bawetaga bumacha. Tuku, anka tukutuku. Tukutuku. Spare za na za zina. Mate, obumate. Obumate, Macha. obukabu. Bukabaho bukaba bw'amaani obusumya obu. Cab. Nabwire buno mate cab nizo zikyakizira Ari amaani. omusajja wendura misana akavuga akakalinda kona kanyirira oba katakahya. Bayizikira kubaza abasomesa ne baba zivuga abasomesa abo. Anti bukaikiriza n'amafuta. Bukaikereza. Osobola kuteekamu amafuta g'enkumi gakakutwara na kyangwali. Mugende aina Spare zone eza zine. Zona neza nanke za mashini. Mashini zino ezikusaba pasikalama, ezikusala embaawo, kandi aina n'abamakanika bakanika. Byonna Benyina abine. ababikanika byenyine byokaguzire. Haina sax pub. Kandi ebyorigino, ebyorigino atunda spare Ekyembeke z'origino. kitakyaguju. Guju ekyo guju. Ogo sax pub alabakazi betunda edduka y'okubanza okuguluka eya kabiri. Ojja kuba noyefunira. Talemwa Motor Spares and Garage. Batera namba esimu 0787 83 0944. Abakyangwali, abakyarushesha, abaira wairagaza nkawo inywena. Mujje mwefune Mujje spare spare yenu. muzihe mba Motor Spares and Garage. Tukubajukiza ebiro okwezi 23 Oktoba. Tulina Tales of Julius Kyomuhendo. Bayiraba tuliyo, mujje twegonze, mujje tunyumirwe. Abantu bakaguzaga ebikaro. Ebikaro tujja bibagambira. Ekikaro nibanira obundi tukuduka. Just tukyali mu negotiations nabakamba ebikaro ebyembaga Already t-shirt muzirora, t-shirt muzirora, titusobola kuturuka ebintu bino tutali serious. Muije ekiro ekyo munyumirwe. Kandi kijja kuba massive. Massive, massive. Tulina abagagga bakuruga mu Bungereza, mujje mubeetege abaana bo bwisiki. Hey. Mujje mubeetege, muboleke nyashi. Mujje mwetege ba MPs bajja kubaho. 360. Kandi buli akagura tebo tumutera mbagaige tubateraho abaisiki batano batano. Abakubarolerera. Abakubarolera nakumigamigaho ebinywa binywa ebyo, obundi enyonyi ekutalibanize, obundi halo rugire emotoka inaka inaka Nga ekirabo okwo. Tugenda kubasekese. Tales of Julius Kyomuhendo ebibozi baitu tujja kuba tubibakolera hali live a stage. Niko kikali. So tweet mera kuturora okuruga tutandikirege enteekaniza zaitu ebayo buli kyakataano baitu shene ebaho saa ibiri. Esa kuba yo letiho abo kwamasanze gahawo.